Sakantina salam, ia gitalgipa video-ona sakantikon rimchaksoenga. Da·alni video-de Aadhaar card donggiparangna ian gital update-ko na·songna anga ia video-o agananggen, video-ko na·song sakantinba bon·inba niangbo. Maina ia video sakantin ma·sie ra·na gita nangchongmota. Aadhaar card-ni gital update jeko sakantin ma·sie ra·na gita nangchongmota. Da·o na·songna anga sulsul aganatenga. Jerangan na·song update ka·kujachim, update ka·bo, uan preview update ka·ani ong·enga, ripengrang. Uan preview update ka·ani last date 14 March ong·achim 2024. Uako da·ode uan bariataha. 14 June 2024-ona update ka·ataha. Iako UIDAI social media-ni through parakataniko on·aha. Mainanoba UIDAI preview update ka·na gita on·aha. Unigimin na·song jerangan update ka·kujachim Aadhaar card-rangko indin donengachim maming use ka·gija. Uandake jerangan bilsi 10-na uandakirang update ka·gija donengachim na·song update ka·bo. Maina somoion chance on·enga, na·song bano update ka·genchim My Aadhaar portal-o na·song update ka·na gita man·gen. Na·song jerangan ka·kujachim ka·bo. Maina bilongen important ong·a. Maina pilak kamrangon Aadhaar card-kode nangaia. Unigimin jerangan na·song update ka·kujachim update ka·na gita gualpanabe aro man·genchim ong·ode ia video-rangkoba share ka·atbo. Jekon sakantin ma·sie ra·na gita nangachim. Video-ko bon·anigimin sakantikon mitelbea.